Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaqka. Ama suwa ama llulla ama qillamanta llaqtanchikpa kichkan awqan wawqillaykuna pallaykuna kaynata chaykaramuchkanchik riki rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan tarikullachkanchik viernes 21, viernes 21 de noviembre wawqillaykuna pallaykuna punchawkunapas apurawchallamanñam pasaykullachkan riki. Ari, tardaykamunchik huk ratucha riki, huk ratucha, pero igual kaqayña riki wasikipiña llaqtaykipiña riki wawqichallay panchallay kay rimariyninchik nisqan programallanchikwan. Chaynaqa, chaynaqa ya compartir nisqanta ruraychik qamkunapas kay programanchikta porque kay redes sociales nisqanqa qillakurunmi llumpayta hinaspa manaña compartir nisqantapas rurayta munakullanñachu. Así pues, a veces chaynam kay dueñokuna rikaw modificaramunku parte de compartir nisqanta y sasachata compartichkanchik. Chaynaqa riki seguramente kunanqa radiopas puñurunña porque tardeyaykamusqanchikrayku porque ya prácticamente media hora o media hora kachkanchik 8:27. Pero wawqillaykuna pallaykuna kay redes sociales nisqanta riki lluqsiykamuchkanchik huk rato. Chaynaqa kaypi chiqapchasunchik. Wawqichallay panichallay kay programallachikpa punta willakuykunataraq willa rimarisunchik, pero kaypi kachkantaq huk llaki willakuy riki wawqillaykuna pallaykuna. A ver si sale en plataforma kayta riki qhawaykusunchik, a ver, a ver, a ver si sale. Bueno, kaypim qhawachkanchik riki. A ver, a ver, aknam. A ver, no sé si ve. A ver. Wakpi achkita qhawachkanchik riki, wak achkita qhawachkanchik. Kunan punchawmi wawqillaykuna pallaykuna, kunan punchawmi riki kay nina rawray ña paqchalawmanña qispirullasqa riki aw. Ari kay Opanja chimpan nisunchik chay waylla wak uran chaysi riki rupakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptin kay lawman qispiramunña ña qawakuchkanña kay lawmanta chay nina wawqillaykuna pallaykuna ña qawakuchkanña. Chaymi kaypi rikuchkanchik riki aw ahí está, awaychik nisyuta riki aw achkikamuchkan nina rawray wawqillaykuna pallaykuna kunan instante aw kunan instante, o sea ñaqamantaraq ñaqa chawpi punchawmantaraq no sé ima horaya chay kañaykurqaku. Hinaptin chay horamantaraq wawqillaykuna pallaykuna kay nina rawray kanan kay tuta rikaw kunan kay tuta kay grabación chay karamun. Bueno, chaypi qhawachkanchik, a ver si wiñachaykachisun tumpachata chaynapi mas rikukunanpaq. Ahí está. Zona Paqcha rikaw, zona Paqcha rupakuchkan kaynata rikuw wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está. Achkia un poquito vamos a acercar kay Paqchalawman chayaramunqapas chay alto urqunkunata riki rupachkan seguramente wawqillaykuna pallaykuna. Pero kay nina rawrayqa kay Vinchos mayu chay chaypis qallarinman kasqa chay uku wayqupi chaymantas subinman kasqa riki hanay lawman, no sé may lawnintay exactamente rupachkanpas, pero tutapi riki mana notakuchkanchu kaypi solamente nina rawraylla. Y chayna llaki kachka wawqillaykuna, ¿dónde está? A ver, kunanqa viernes raqta, ¿dónde está sereno, sereno de la municipalidad distrital Vinchos? Chayman rirqakuchu imaynaya mana chayta yachaykullanchikchu riki wawqillaykuna pallaykuna, pero a ver si, a ver, vamos a ir a la página de la municipalidad de Vinchos. Hinaptin chaypi qhawarisunchik kay kay nina rawrayta riki, a ver si tienen lo que han actuado hoy día, no creo. A ver, por si acaso, quizá paykuna rirqakus mana, mana kanchu imapas hace 3 horas, solamente actividades nada más, actividadninkunalla kachkan kaypiqa, ima actividadkunaña kakunpas, pero nada, ni cuentatapas qukurqakuchu seguramente, rikaw. Sereno, bueno, qayna punchakuna llamk'as, entonces nada, nada, porque sutillam sereno chaypi rikurispaqa publicamunman riki paginankupi rikaw. Entonces mana kanchu riki, a ver, chaynaqa hayasunchik riki wawqillaykuna pallaykuna, hayasunchik ya kay Municipalidad Distrital Vinchospi autoridadkunata rispanku ya amachaykamullachunku riki wawqillaykuna pallaykuna, rispanku amachaykamullachunku, ya, porque es necesario wawqillaykuna pallaykuna, hacemos un llamado kay nina rawray kachkan justamente kay wayllay wakla uralaw alto, chay alto riki rupakuchkan exactamente, bueno, a ver, exactamente no sé qué partecita será, pero chaymantan kay ari ñaqa tarderaq uyachkarqani nina rawrakuchkan tukuy uku wayqumantam qusni lliw qispikamuchkan nispa rikaw chay wayllay alto alton uraylaw chay chayta riki posiblemente rupachkan kayqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Sichu mana amachanqakuchu tukuy altopi chay kawsaychakunata riki ruparullanqa porque tarpusqakuna chakrakunapas kachkanmi chay alto lawkunaman riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay hayakuy wawqillaykuna pallaykuna a las autoridades, a los pobladores wawqillaykuna pallaykuna rispa riki kay nina rawray amachaykuna. Mas rimari riki wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari kay programallanchikpi. A ver, kachkantaq riki willakuykuna, chay huk willakuykunatawan riki churaykamullasunchik. A ver. Nina rawray wak Huanca Sancos lawpipas wawqillaykuna pallaykuna, ya está. Huanca Sancos. Huanca Sancospipas chayna nina rawray kaqay riki ruparun tukuy purun uywachakunatapas nin riki wawqillaykuna pallaykuna kaqa eucalipto chay rupakuchkan riki kay Sacsamarca Huanca Sancos lawpi. Kay Sacsamarca Huanca Sancos chaypipas nina rawray kachkan wawqillaykuna pallaykuna, mana kay Vinchosllapichu rikaw, Vinchospipas chay kañakuy kachkan rikaw uray Paqcha lawpi wawqillaykuna pallaykuna, pero kay law kay lawpi upanqa chimpan chay chaypi rika wawqillaykuna pallaykuna chay nina rawray kachkan rikaw, más o menos entre repartición, no repartición no, sino kay Paqcha mayu chayñataq Vinchos mayu chay tupanakuq chay altunpim kay nina rawray chay más o menos nasqa tupachisqaq wawqillaykuna pallaykuna chay altunpim kachkan ya. Por lo tanto hacemos un llamado wawqillaykuna pallaykuna las autoridades nuevamente kay Vinchos lawmanta rimarispa, pero kay Huanca Sancospipas igual chaypipas ariki nina rawray kakullachkan niwanchik riki wawqillaykuna panchillaykuna. Mas rimari, mas rimari mallay mama ñuqanchik lawmanqa kanchu parapas ripukun, pero wak Chachapoyas lawmanñataq yunkata parakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, letrachallatan churaykusunchik, fotota riki mana churaykamurqanchikchu. Kay Chachapoyas, kay selva central law chaytañataqsi parakuchkantaq. Hinaspa chaqaya travesiaron niwachkanchik riki wawqillaykuna panchillaykuna. A ver, kay churaykusunchik kay videota, a ver, creo que en WhatsApp es el único video, a ver si tenemos más, ahí está. A ver, hoy este es otro, ajá. A ver, kay huknin videota riki churaykusunchik Chachapoyas lawmanta. Kaqaya kay wawqillaykuna pallaykuna kaynatam travesiarullan Chachapoyas mayu. A ver, creo que vamos a centrar un poquito. Ajá, ahora sí. Ajá, wawqillaykuna pallaykuna. Mayu. Lliw llaqta mayuña rikurikurun waw. Ahí está. Un poquito más vamos a disminuir. A ver, wawqillaykuna pallaykuna. Llapa nakunachus waqa chay desagüechus, no sé, imachu paqchakuchkan waka ñan chawpipi. Ay kay ukumanta pawakamuchkan kay lawpipas. o Badenman chocaruspachu pawachkanpas. Badenman chocaruspachusmi, aw? Poste, poste imaman chocaruspa. Mallay mama kay Chachapoyaspim kaynata travisarulla wawqillaykuna lluqlla purikuchkan llapa wasikunamanpas yaykurusqa waychik tindakuchkan aw tindakuna kachkan chaykunaman llapa punkunta yaykurullasqa. Carropas hinantama purichachkanku imananqaku purinanku kaptin riki purin wawqillaykuna pallaykuna. Ari kaynata Chachapoyas lawta rurarun nichkan riki wawqillaykuna pallaykuna kay Jirón Santo Domingo ninrikaw cuadras 10 y 17 colapsado llumpay yaku purikaramun llapa tindakunam wasikunam yaykurun lliw nuyurun chay imapas wasipi kaqkunata muebles enseres y nichkan kachkan familias damnificados wawqillaykuna pallaykuna. Kay ñuqanchik lawmanñataq para kanchu rupay imach kay rupayqa kawsaychanchikkunapas qhawaykuchik justamente kay chaki kaptinmi riki kay parakunapas riki parakunachu kay nina rawraypas mana paraptin kay nina rawrayñataq chaypi wakpi miski richkan wawqillaykuna pallaykuna y chay cañakunanpaqa riki pim huchayuq chay llaqtanchikpi chay ichuchakuna muntichakuna cañakuna runa miki wawqillaykuna mientras kay parañataqmi mana runamantachu sino taytanchikmanta kay naturaleza nisqanmantam penden pero kay nina rawrayqa runapa huchanmi riki wawqillaykuna pallaykuna imaynam nichkani runapa huchan runa yachay cañaykun riki chakranta riki seguramente cañan riki kaynaña qura kaynaña este barbicharuspa cañaykun chaypi atiparachikun chaynapi riki wawqillaykuna pallaykuna mientras kay yunka lawmanñataq para chaqay nichkan riki incluso kasqa presentación artística de dúo Encantos paykunapas pantalla gigantetaraqsi escenariotaraqsi rurakurusqaku bueno chay partetaqa mana ariki kanchu video grabaykusqanku o seguramente huk kachkanpas quizá. Entonces, Dúo Encantos risqa takiq, seguramente aniversario, riki, sí, pues aniversario, 193 aniversario de región Ayacucho. ¿Ah? Escenario listo, pantalla gigante listo, cancho serenata wawqillaykuna panchallaykuna. Chaypi listuñas kasqa colocasqaña juegos artificiales. Chaytapas kay para lliw nuyurun chay llapa chay polvorachakunata, rikaw. No hay ni juegos artificiales. Imapi chuchallikurunku riki Amazonaskuna taytanchik castellano. Bueno, chay ninapaq hinaya. Bueno, son cosas de la naturaleza, son parte del fenómeno de la naturaleza. Incluso huklaw zonakuna nin riki Tilacancha chay maylaw zonakuna chaypi kachkan chaykunapipas igual yakukuna chay tuberías desagüe agua chaykunapi chay colapso nin wawqillaykuna panchallaykuna. Chaymi nichkan chay yaku purinan chaypas chay colapsarunsi chay servicio de agua potable seguramente qamun riki chay chaymanta yaku y chay chaypi canalizasqa kachkan riki entubasqa kachkan y chaypas manas kanchu colapsarunsi. Y chaynapi nichkan chay paqarinmanta kanqa wak Amazonaspipas imaninmi chay sectorización de agua wawqillaykuna pallaykuna hasta chay chay yakupa travisyarusqan allichanankukama. Seguramente hacha kachkan otaq chay pozomanchu chay hunta imaya kachkan porque kaypi solamente manchirikaw colapsó sistema o servicio de agua nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi mana yachakunraqchu hayka damnificados kachkan, achkas damnificados, ya ves, kay ñuqanchik lawmanñataq rupay para kanchu, yunkamanñataq kay nisyu loco parañataq kay yunka lawman lliw yaqa sapay punchaw hina yunka lawmantaqa kay yunkanchikmanta aka hanay law kay uray law chaykunamanta willakuy chayamuchkan nisyutam pararun mayu miraruspa lluqllarun. nispa qaynin pasaq punchawkunapipas kay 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 yunkallanchikmanta willakuykuna chayamuchkarqa, pero kay ñuqanchik lawmanqa mana, ñuqanchik lawmanqa chay runtu param riki churarun llapa chakrakunata hinaspam chaywan susigaramun riki, pero ama preocupakusunchu kay kay punchawkuna yunkata kayna para amichaykachispan pawaramunqañam kay ñuqanchik lawkunaman, ojalaya, ojalaya chaynatam nichkan riki ay Senami cualquier momento sale agua, pero chiriñataq wawqillaykuna pallaykuna wayqun lawkunamanqa seguramente kay Arizona no Casa Cancha ninchiktaq riki Casa Cancha Huanay lawkunaman seguramente qasa mana nisyuspa qasaspapas qawa qawallantapas qasa kacharincha porque qasañataqmi muyumuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Nirqanchik kay semanakunatam kanqa kay chiri kay ciclón o anticiclón del Pacífico nisqanmi pawarimuchkan, chaymi riki kay tumpa travesurata apamuchkan, chayqa anticiclonña kunanqa manaña fenómeno del niño, fenómeno de la niña, chay rimay kanñachu kunanqa todo es anticiclón wawqillaykuna pallaykuna riki. Mas rimari, mas rimari chaynallataq accidente, mamallay mama, a ver chay mañata pasasunchik accidente de tránsito kayta upallaykachisunchik, a ver kaypi kachkanchusmi audio, a ver si tiene un poco de audio, no hay, no, a ver. Bueno, no tiene audio este video. Entonces, wawqillaykuna pallaykuna kay illasunchik kay Arequipa lawman, Arequipa lawpis wawqillaykuna pallaykuna kay empresa rika empresa Transela nisqan sutiyuq cederon riki carretera patallanpi ayta nisyupachu kaypi kachkan carretera kaypi qawachichkaychik kay derechachaw kayllam carretera kaq kaypi kachkan chay carretera harkachikuna chay fierruchan ¿no? Y ka kay busñataq kay omnibusñataq kaypi puytiraykuchkan. Pampallapi wawqilla puñuysanchik kayqa riki derecharon riki tumpa curvacham kasqa sucede media lunita tumpa curvacham kasqa chay curvachapi derecharon wawqillakuna paykuna chofer ari chay pasakurun riki kay Panamericana sector provincia Nazca empresa Transelva nisqan riki wawqillakuna paykuna Arequipamanta hamusqa Limaman y kay Nazca lawman chayamuchkaspaña chay chay cercapiña riki kay sasachakuy pasakurun chaypitaqsi como antes pampalla kaqay kaypi qawachkanchik pampallata kaqay kaypi huk videopas huk mana videochu sino fotopas kachkan qawasunchik kaypi wiñaykachisunchik carreteramanta tomasqa kaypim carretera kaqay kaypi kachkan chay harkachina riki chay señal harkachina kaqay kay busñataq kaylaw puytiraykuchkan allinchataraqmi pawaruspa puytirayarusqa wawqillakuna pallaykuna mana siriyllachu sirirun allinchataraq wakpi wañuypas kanmanchik karqa pero taytanchikpa munakuyninpi manas kanchu wañuy ichaqa 20 runakunas kirisqa seguramente wichiptin riki ñitinakunku utaq riki napas bultuchakunapas ñitikunman riki karqa riki utaq kikinkupas kayna como kayna puytikurun hinaptin urmaspanku riki chaypi kirisqa tarikullarqaku wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está, Nazca, sector Nazca. Otro accidente. Antequipa, Carabelí, Panamericana Sur, chaypipas wawqillaykuna pallaykuna otro accidente. Bueno, chay hina kayllachu chay, bueno, kaypi mana sumaq aclaraykusqachu kachkan, porque kaypi niwanchik zona Carabelí, kay hukninpiñataq sector Nazca nispa. Porque Carabelí es Arequipa. Y mientras Nazcaqa kay Ayacuchoman pertenecemi kay nallañami kay kay uraylaw rikaw kay Icamanñam pertenecen Nazcaqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Posiblemente sea la misma noticia kay kilómetro 600 Panamericana Sur, porque kay por ejemplo kay Nazcamanta qhawarisunchik, parece que es la misma, ¿no? Ahí está. Trancel, ahí está, esto dice 20 heridos, esto es del Nazca y kayñataqmi chay huknin kay Carabelli nisqa. Posiblemente sea la misma empresa, porque mana kaypi clarochachu rika, hukninpim nimuwanchik ma Nazca lawpim, huknin niwanchik mana Arequipa lawpim, Carabelli lawpim, bueno, un poco de confusión wawqillaykuna pachaykuna. Ay paqarinkunapaq kay aclarakunqa masta rika, seguramente listakuna lluqsimunqa, hayka lista kasqan, porque a veces willakuqkuna rika apurawpi riki kayna qillqaykamullanku, fotokunata mandaykamullanku, chaynapi kachkan un poquito de confusión wawqillaykuna, mana ñuqa partipichu, sino ahí está kay iskay willakuy kachkan chay zonallamanta. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, kay yunkapi mamallay mama kay yunkapi kayqa pasakurun kay Puerto Zungaro Huánuco, ari Huánucopapas kachkan yunkan, imaynam ñuqanchikpa kapuwanchik Brain, Ayacuchopa rikaw, Brain Aguantaman perteneceq, Lamarman perteneceq rikaw, y chaynam kay Huánucopapas kan yunkan, selva alta. Anchaypim kay pasakurun kay sasachakuy. Runakuna, wawqillaykuna, pallaykuna, militarman pachasqa empresariota, empresario cacaotero nin, cacaota riki payqa tarpun, cacaota rantikun, por camionadas rantikun, ampayta secuestrarunku. Hinaptinsi maskanku, denuncianku, secuestraron nispa, seguramente chay secuestradorkuna cualquier momento mañaykaramunqa qullqita pagaway nispa riki, aw. Hinaptinsi tarirunku pichqa horasllanmanta ayallantaña wawqillaykuna pallaykuna. Según kay testigukunapa willakusqanman hina, kay empresario cacaotero Carlos Aponte Casahuana, Caizahuana, chayna sutin Carlos Aponte Caizahuana, empresario cacaotero, payta secuestrarusqaku tawa runakuna armayuqkama y policía pachayuq o militar pachayuq nisunchik, botinniyuq, pasamontañayuq, armayuq. Y ya kaynata nispaq wawqillaykuna pallaykuna, seguramente militarkuna o son militares o bien son policías wawqillaykuna pallaykuna. Porque chay delincuentekunaqa maymantama kay pachataqa militar pachataqa conseguirunqaku armatapas maymantama. O bien militarkuna riki chaypiqa o policiakuna chaypiqa kay ruraq kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Utaq riki paykunapa riqsinakusqan riki prestaykun, alquilaykun porque ña uyarinchikña achkatañam policiakuna o militarkunapas alquilakunmi armankuta asaltopaq 2000 soles ya, un alquiler cada un día, 2 días, una semana, hasta uniforme pachankutapas chay armankutapas alquilakunkus. Mana ñuqachu nini, haykatataq chay pasaq programakunapi chaykunata ñawincharqanchik. De que policiam alquilakusqa armanta nispa 10,000 soles niq, chayna preciokunapiraq, mana 1000, 2000llachu. Alquiler de arma 10,000, bueno, 10,000 killanpichu haykapiya chay chaynapa chaninpas wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chayna kaytaq rurarunku, pima chay militar pachawanraq, porque militarkuna yachasqanchik hina chay hatun revolverniyuqkuna y chayñataq chay hatun armayuqkunam chay AKM ninchik, chaynayuqkunaraqmi purinku. Entonces pima mayma cualquier runa chayna anki asaltado, secuestrado ima runaña kaspapas chayna armayuqqa karunqa. Manamiki callepichu chay armakuna kachkan rantiykunapaq, manamiki kay kay San Juan, San Juan huk lawkunapipas kan riki chay mercadochakuna kay San Juan hina domingollan, sabadollan, domingollan o lunesllan funcionaq, cachineros ninkutaq riki, manamiki chaypichu kachkan kay armakuna rantipaq nitaq tindapichu wawqillaykuna pallaykuna, mana. Además, kay armakunaqa prohibido, prohibido mana ñuqanchikqa hapiswanchu. Kay armayuqta hapirusunki hinaspaqa ima armatam chay hapikunki, seguramente qam kanki asaltante, Carcelman winaruwanchik wawqillaykuna pallaykuna ñuqa ñuqanchiktaqa, pero kaqa kaypi asaltando no pasa nada. Ari kay riki nin chay tawa runakunas yaykurusqa riki kay Puerto Zungaro wak Huánuco lawpi kay yunkapi wawqillaykuna pallaykuna hinaspa riki chay carretera Fernando Belaúnde Terry chay hatun ñan kachkan chaypi tarirunku ayallantaña pichqa balawan baleasqa pichqa kamaraq balearusqakupas. Chaymi nichkan como ha sido secuestro, secuestropiqa riki suyarqaku cualquier momento qayakaykamunqa tantota pagawayku nispa natinsi suyapayasqaku qayakuyta. Entonces mana chay qayakuy chayasqachu. Mana. Manataqsa ni amenazakunapas kasqachu. Mana o quizá ya kikinqa yacharqapas celularninmanqa chayarqapas, pero riqsiqninkuna nin mana ima amenazatapas chaskirqachu ni por llamada ni por WhatsApp nada. Y pero kayta rurarunku wawqillaykuna panchallaykuna nitaq rescatepas kanchu. Chaysi llakisqa kachkanku wakiq productorkunapas wawqillaykuna pallaykuna porque manas primer productor de cacaochu kay wañuchisqa, sino ñas riki kay pasaq killakunapi huk productortapas wañurachinku kunan huktawanña. Y policiakuna investigachkan pero mana tarinchu. Sichun kay policiakunalla prestachkan armanta hinaspaqa imataraqmi investiganqaku? Yanqa chiki investigaq tukunku yanqa chiki upa tukuspan sunsukachanku. Chaynapi mana kanchu chay resultado nisqan wawqillaykuna pallaykuna. Como paykuna yachanku hinaspaqa yachaytaqa yachanku pero mana papelpiqa qillqankuchu mana pi yachay may yachay a ver tapukachakusunchik chayllapi pasarun riki wawqillaykuna panchallaykuna. Mas rimari kay programallanchikpi chaynallataq yachasqanchik hina kay Reynold Pichardo, candidato por Podemos para región Ayacucho. Ayninpamanta chinkasqa kachkan porque wasinta taqwichakuptinku mana wasinpi tarirqakuchu y paqarintichallan riki comunicadota churaykamurqa manam ñuqa huchayuqchu kani a ver maypi trabajasqaytapas a ver hurquwaychik ñuqa ni contratawapaschu kani nispa pero manam chaynachu riki simplemente tienes contactos ya pues ha sido informalmente pues no por diezmo por la propina pues wawqillaykuna pallaykuna chayqa kan. Entonces chay fichamanta chay comunicadota chaqchuykaram ña nichkankuña incluso Boliviapiñas kay wiraqucha tarikuchkan Boliviamanñas ayqirun nispam huk iskay comunicakuna puririchkan. No sé ciertochu chay piya yachan chay Boliviapi kasqanta. Policía ña hatikachaykuchkanña ninriku wawqillaykuna pallaykuna kay Reynold Picharduta pero kunan kachkan pakakusqa. Seguramente pakakurun porque kachkan nervioso rikaw kachkan riki katkatataspa chaynata nichkanku rikaw. Porque wasinta taqwichakurunku antes mana wasinpi tarirunkuchu mana chayqa paypas uchku wasipi tiyakuchkanmi kara riki tayta alcalde Cangallo hina. Tayta alcalde Cangallota tarirunku rikaw wasinpi hinaspa aparunku. Aunque abogadon kachkan mana huchayuqmi payqa nispa bueno taqwichakuspachá autoridadkuna tarinqaku huchan kasqan mana huchan kasqantapas. Quizá directamente manapas huchayuqchu funcionarionkunapas podría ser, pero chaypaq kachkan autoridadkuna, aunque autoridadpi mana creenchikchu riki, pero imanasunma ya paykunapa makinpiñachik kanqa, pero en caso de Reynold Pichardo pay chinkasqa kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Mana rikurinchu. Hinaptin nichkankuña kay Reynold Pichardomanta sichum involucrasqa kachkan kay caso de Macticos 2 ñuqa nichkani riki Macticos 2 aunque fiscalkuna churaykun riki los sagaces de gestión de obras nispami kaw los sagaces chay sutichatapas churankurqa. Ya, pero kaypi sutichaykurqanchik kay programapi como karqa riki los Macticos 1, ¿ah? Y kunanñataq riki los Macticos 2. Igual similar, pues punta maqtikukunapi hina riki, aw. Porque chay punta maqtiku runupipas riki maqtikukuna riki alcaldekuna riki, aw, chaypi involucrasqa karqaku. Y kunanpas igual, pues, aw, alcaldes, candidatos involucrasqa kachkanku y pikunaraq ya wawqillaykuna pallaykuna. Y aparte riki siempre kay corrupcionpiqa empresario riki, siempre empresario involucrasqa riki, aw. Chay nichkankuña riki, aw, kastankuna nichkankuña chay Reynold Pichardo postulante al gobierno regional de Ayacucho kachun riki hurqusqa. Chaqa nichkanku riki, aw, Reynold Pichardo debe ser depuesto de la postulación al gobierno regional de Ayacucho. Debe ser depuesto, ¿eh? Hurqusqa kachun, amaña chay candidato kachunña, aquí ya viene debilidad en Podemos, wawqillaykuna pallaykuna, ya kaywanqa Podemos ya debiliaronñam prácticamente wawqillaykuna pallaykuna. Porque, a ver, no sé qué cosa nos han mandado de aquí. No sé, imatach mandaramuwanchikpas, bueno, después habrá que revisar. Chaynatachu revisachaykusunchik, a ver si no sé qué es esto, velorio, imach kakun, sí, velorio creo, ¿no? Velorio me parece. Sí, pues velorio, pitara velachkanku, arí, wañukuykarun iskaymi riki llaqtanchik wawqillaykuna, manachun huk qayna punchaw motochampi wañukun, wawqichanchik Pacucho iman sutin pay, y kunanpas huk wañukuy karuntaq. Entonces, no sé, uno de ellos es esto. Mayqinmanta chay willakuyta apaykachimullawanchik. Wawqillaykuna pallaykuna. No, kay llaki willakuy riki, llaki willakuy a veces llaqtanchikkunamanta chayamun riki. Imaynanpi, porque a veces mana riki kayna asuntokunamanta librichu kanchik riki, porque siempre wañukuyqa riki. Entonces aquí tenemos este velorio mandaykamullawanchik, pero eso está por aclarar. No sé mayqichanraq kay veloriopi kachkan. Bien, wawqillaykuna, nichkaranchik Reynold Pichardomanta, porque as willakuykuna siempre chayamuwanchik riki wawqillaykuna pallaykuna. Justo veloriota mandaykamullawanchik riki. Falta revisar pipa velorionña kan. Nichkaranchik kay Reynold Pichardomanta rimaspa yapatawan nichkankuña hurqusqa kachun como candidato o de su postulación como candidato. Popular solo solitoram kasqapas, Situación legalninta allichanankama. Manam chay situación legalninta yachanchikchu nichkan wawqillaykuna pallaykuna. No sabemos su situación legal. Ciertochu involucrasqa manachu, aunque fiscal nin, juez nin, si está involucrado, ahí está. Kaqay kay obra, wak obra, kaqay kay tal empresa, wak tal empresa. Chaywanqa riki, ñuqanchiktaq niwachkanchik, ari, chiqapmi nispañamiki autoridadkuna. Pero kikinpas, ay, defendikuspan ninantaqmiki, no. Oh, manam chaynachu, ahí está, tengo mis pruebas. Chay nichkantaq Richard Ortega, dirigente social, paynintaq imaynamá kayna runaqa postulanqaqa. Y kay tayta Luna Galvez, dueño de partido político Podemos, kachkan coludisqa, o sea, hukllawakusqa, kuskanchasqa kay fujimorismowan y kay Boluartewan. Aunque Boluarte lluqsisqaña karun, rika, hurqurunkuña kay palaciomanta, pero igual kay Boluarte atiypi tiyakuspa, rika, chay votokunatapas, rika, ama hurqusqa kananpaq, ama ministronkuna rika hurqusqa kananpaq, kay Podemos se iba a proteger, wawqillaykuna, nichkan ya, Podemos, Fuerza Popular, Renovación Popular, Acción Popular, chaymanta riki kachkantaq Avanza País, incluso lapicitos, lápiz. Hachachasqa kachkan wawqillaykuna, manam votonchikta paykunamanqa qunanchikchu. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari. Chayñataq riki kay mama Betsy Chávez pakarayachkan riki kay napi rikaw kay Embajada de México nisqanpi, chayman haykurus yaykuruspan chayman mana lluqsimuchkanchu. Ñuqamantaqa manam lluqsimunqachu. Ñataq sufrirachinkuña carcelpi panyarusqaku alli allinta wawqillaykuna pallaykuna, hasta quyuy quyuykunapi kaqa kay chay fotonmiki. Kaqay uyanpas quyuy quyuy kayla wakla sutilla. Porque ima ima quyuyasqama kanqaqa kaqay sutilla. Entonces, wiñaykachisunpis kayta, eso no es efecto del foto, nada, a la vista, a la vista. Entonces, kayna sufrichisqankumantaqa manachusmi kutiykuyta munanqachu, preferinqachusmi wañukuyta, rikaw, manachum kunanqa wañukusaqmi nirqa, hasta huelga de hambre karqa, chay huelga de hambre wañami hurquramunku, mana chayqa no lluqsimunmanchu karqa. Kay fujimorismo maqta chay yarqaymanta kachkan Betsy Chaveztam pagachinqaku sí o sí, pues, wawqillaykuna pallaykuna. Mana atirunkuchu chay candidaturanmanta hurquruyta, chay inhabilitación nisqanwan mana voto karunchu. Pero qhipapaq quizá yapatawan presentanqakuraq rikaw. Pero kunan mana lograrunkuchu, es candidata wawqillaykuna pallaykuna para Senado. Juez Juan Carlos Checkley nichkanña, kachun orden de captura nacional internacional de mama Betsy Chávez. Pero ña nichkanchikña kay mama Betsy Chávezqa kachkan pakarayasqa kay embajadapi yachasqaña. Quizá kay tayta José Jerí policiankunata manda imaykunqapas chay embajada de Méxicota yaykuspa invadispa chaymanta hurqumunankupaq. Ña ninchikña kay juez Juan Carlos Checkley pay mereke kachkan chay fujimorismo jueznin. Paymi más de 50 millones de solista chaskikuykurqa kay régimen de Pedro Castillo nisqanta wichichispan kayna uchku wasiman apaykunanpaq. Kikinpa taqinpim kachkan, porque tenemos informes, chaytaqa manam kunanllachu nichkani, chaytaqa desde 2023 watamantaraq nimuchkanchik. Kay tayta Juan Carlos Checkley paymi chaskikurqa hina kikin cuentanpi kachkan más de 30 millones. Chay wakiqñataqmi kachkan churinpa chaynataq warminpa sutinpi. Entonces ya pagasqam kachkanki Juan Carlos Checkley ya mama Betsita Castillota uchku wasipi manteninaykipaq nispa hikutachkanku anchay qullqirayku, manam chay chiqaptapuni justiciaraykuchu wawqillaykuna pallaykuna kayqa, ¿no? Chaynallataq mama Boluarte riki manachum avión presidencialta rantinan karqa, imanaraq rantichkaspa riki ripuchakun qarqurullanku. Tinmi que kay tayta violinistaña riki rantiyta tukupachkan. Pero ima aviontataqsi rantichkanku laqla aviontas wawqillaykuna pallaykuna. Chay aviontaqa kay 2014 perasa, so 2014 son 10 años, o sea, chay marca aviontaqa marca Antonov AN-74 chayna sutin chay avión, porque carrokunapas manachu marcayuqkama, Toyota, Volvo, no sé, ima sutikuna marcakuna kakun rikaw. Entonces, chayna avionkunapas. Chay última producción kasqa 2014, chay watapis kay avión fabricayta tukurusqaku. Chay fichamantas kunankama manaña chay avionta fabricankuñachu. Entonces, kayna laqla avionwanqa imam pasakunqa wawqillaykuna pallaykuna? Manaña kanñachu seguramente repuestos, primer lugar. ¿Por qué? Sichum nuevo kan hinaptin eso nuevo pensar kan repuesto kachkan kaynin waknin fallarusqa ya kachkanmi fabricapi chay huk avión fabricananchikta chaymanta ya chullaykachisunchik allicharusunchik. Entonces, avión mana valeq seguramente huk usanallapaq kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Chay avión-tamiki kay mama Boluarte imaynamá chay avión de este qamqa avión presidencialtaqa rantikuykunki, ñuqapaqchu qaya chayqa riki quedakunqa fuerza aéreapim quedakunqa, ñuqaqa riki maytapas rispallaycha utilizasaq nispanmi defendekurqa y ministronkuna chaynata defenderqa. Y chaymiki kachkan kay napa Ministerio del Interiorpa makinpi riki wawqillaykuna pallaykuna. Pitaq kay avionta rantikamuchkan porque avión kayqa noticia vieja wawqilla qayna watamantachu kaynin 2023 mantarachumi kay willakuyqa hamuchkan. Chay empresa Aeroexpress FZE haykapa chaninsi kay avión 63 mil millones, a casi 64 mil millones pa chanin kay avión. Pero imanintaq embajador de Ucrania, ¿ya? Ucraniapis kay avionta fabricasqaku, kunanqa manaña fabricankuñachu chay guerra kachkan yachasqanchik Ucraniapi. Chay avionqa mana valeqñam. Mana valeqñam porque manam chay avionta fabricanikuñachu. Astawan kunan guerrapiqa ni fabricankuñachu wawqillaykuna pallaykuna. Chaynam pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna kay avionkunawanpas, laqla avionkunata kay gobierno rantichkan rikaw, como porque porque pas aparamun avionta Lima potencia mundialpaq laqla laqla 30 rikaw, mana aviontachu sino 30. Mientras kay nañataq kay qhiriñataq rikaw, yaykurusqanmantam ninman kara mana kay laqla aviontaqa nispa como avión presidencial ancha avionpi purichakunaypaq nispataqchik paypas rantichkan y como es parte del gobierno, parte de la corrupción, parte del sistema rantipayta tukuchkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Pedro Castillo, Pedro Castillo riki ya senadoman riki paypas lanzakunqa ña riki sutinchasqaña wawqillaykuna pallaykuna. Pero kay diciembrepi yachachkasunchik rikaw, kay diciembrepi yachachkasunchik uchku wasipichu quedakunqa utaq hurquykamunqakuchu. Pero chaqay nichkani kay tayta Castillo, mama Betsy Chávez chay carcelpi mantinanpaq kay Juan Carlos Checkley y chay wakiq juezkuna mana sapallanchu chayqa Checkley rika, sino kachkan huk grupo riki wawqillaykuna yaq tawa pichqa juezkuna paykunan qullqita chaskikuykuq. Checkleymi mas qullqi chaskiq kachkan y qatiqninkunañataqmi riki menosta rikaw, casi la mitad. El otro está como 15 millones, 18 millones, 20 millones chayna chaskiqkunam kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay qullqi ña riki sentenciarunña. Kay juicio karqa ya es apariencias, achaqaya juiciota qurunchik imaynam chay mana riki kay congreso qurunchu riki chay sumaqta chay juiciota hinaspa apaykarachin. Incluso chaytapas mana demostrankuchu, pero igual. ¿No? Ama kay congresopa contranpi chayna rimay kananpaq chaqaya poder judicialpas mana sumaqta allinta qawaykuspa sentenciarun ninallamantañam kay procesokuna karqa. Porque ña desde palaciomanta hurqusqankumanta ya mana palaciopi kachkaptillarqa, mana palaciomanta hurqushaptin, palaciopi kachkaptillarqa ña sentenciasqaña karqa. Chaytaqa nirqaykichikmi ya Fujimori tiene plan 1, plan 2, plan 3, plan chaynata nirqaykichik. Y chaykunallatam cumplichkanku wawqillaykuna pallaykuna. ¿No? Aunque pay richkan como candidato al Senado, pero nisqaypi qawachkasunchik. Kay diciembre killapi ima ninqakuya. Pero estoy seguro sentencianqakupunim. Aunque ña abogado demostraron ña chay palaciomanta hurqusqanku es ilegal. Juezkunapas mana allinta tantiyaykus chay proceso ruwasqanku, fiscalkunapas mana atinkuchu defendiyta chay tesis, tesis fiscal, o sea, chay acusacionkunata, chay acusación fiscal chaykunata, pero igual ya está sentenciado por el fujimorismo como venganza política wawqillaykuna pallaykuna, chayqa chaynam ya. Mas rimari, bueno, hora ganarullawanchikña, pero aunque tarde lluqsimurqanchik, bueno, igual pues ripuchakusunchikña ya. paqarin sábado riki, sábadopin chaykamuchkasunchik mas willakuykunata qhiperikuykuspa riki wawqillaykuna panchillaykuna. Entonces ya nos vamos. Kay willakuy puririchkantaq, aunque ma ya después hablamos de estas cositas. Ripuchakusunchik wawqillaykuna pallaykuna, ripuchakusunchik, punchawña masta chisiyasunchik, ripukullanchik pasakullanchik. Tukuykunña Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.